They're going back down! Help! Oh. Just wanna complete it. I just wanna get it over and done with. End this torture. So we'll move it over slightly to the left. To the left, to the left. Everything you own in a box to the left. Ah, don't set on fire, thank you. Shit. Oh no. I'm stuck. Come on! Yes! Satisfaction guaranteed. Oh no, here we go. Oh, I can't see anything because the sun's beaming. This is October, there should be no sunshine. Oh yeah, it's like that, is it? Woo! I came back! You fucking idiot. You're just an idiot. It's just... Dun, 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 dun. Whoa, whoa! Oh my god, they're all... Ah! Eat my cock! Eat my... What? Hello. I said it earlier, the game encourages you to slide down things like this. Oh, fuck you, man. It's going to take me all the way back there, isn't it? What the hell? That is ridiculous! How is anyone supposed to do that? Yep. That happened. That's a thing that happened on this video. Oh, you pissing ball bag. Oh. Oh my god, what do you mean? You shitting fuck. Get lost! No! Still chasing me! Oh, this is mental! Have I got a port? No, I haven't, have I? Yeah! I did it! Oh no, press retry. Oh, I don't ever want to play that level again. Not because it's bad, but just because it pushed me to my mental limit. I say mental. Wood cleaning. So there's two more levels. This may be the first. Oh, hello. We're going to do a bit of this is like cathartic, you know, you've just been stressed out for the whole game, well, world, and now you get to blow shit up. Right, this may be the first quick rinse that expands a few parts, because it's taken me a while to get here, which is good, like, you know, if there's only three worlds, at least it takes a while to get to the end of one. Oh, I just did a little spin. I'm impressed. Like, you know, the game has its flaws, but overall, a very good first effort. You can definitely see what they're doing, and you know, they've done it well. There's a few, you know, the game needs a bit more explaining. There's a fine line between treating the player with respect and then just totally forgetting to tell them something like, you can move more than one block per, you know, pause. But overall, if you like games, you know, that test you physically and mentally, you shit, then you should check this out. It should be out by the time, you know, at least this video goes up, or maybe a day or two before this video goes up, the game goes out. But yeah, for like, it's going to be like $9.99 or whatever that is, so that's probably about £6. Well worth the admission. Oh, whatever. Just going to do the same thing over and over again, aren't I? Just going to go mental. Go. Oh. Hey, that was quite satisfying. Oh, God. This feels proper old school. Who's that? What? Oh my God, that is Speedy Gonzales. Not literally that. He should be in this game, but yeah, I meant that sawmill fire thingy. He's definitely quicker than I am. What? What's going on? Have I missed something? Oh God. What is going on? Help me. Hey! Secretly found a French cheesy man thing. That's right, I've got pause left as well. I'm totally gonna fling cheese at you, man. Oh, squash myself. Oops. Dickhead, how dare you laugh at me? Right, so what am I doing here then? Oh, I see. Right. Sort of getting the idea of what's going on. Respawn, please. Got to try and fling that box at him, haven't I? So, Woo! Be chased! Chase me, chase me, chase me, chase me. Oh. You ball bag. Yep, that's the thing that happened to me just then. You dick. How dare you even laugh at me? 'Cause I am Ethan, the stupid puzzle solver. What's going on? How am I I supposed to beat this dick? I don't really get it. Well, hold on, I think I got it. Oh! Thought I had it then. So I'll break all the platforms down, freeze, and then jump on the old doohickey. There's many of these lot, don't I? Yeah! He's going to swap positions now. Hello? There he is. So the other side then. Go, gadget. Oh, what? I've got to stop standing on that, haven't I? Yeah, yeah, yeah. Just got to trigger it. Oh, fucking piece of shit. Oh, God. I'm fairly sure it's going to be this side. Ah, God's sake! Oh, fuck off. Oh. That's right. Just completely screw me over if you really want, game. I don't mind. So the thing with those floating buzzsaws is that there's no way to tell where they're going to go. It feels a bit unfair. Doesn't seem like they're bound by any rules. Oh, fucking hell, man. I've got to stop standing on that thing. Oh, I've gone the wrong way. Like an absolute idiot. Oh, yeah. The random spinning motherfucker. Come and got me. Oh, fuck this. Fuck this. I've gone the wrong way again. Because my brain is melting. Eat shit. That platform. No, it's not. That's not fair! That is not fair! Right, I'm getting annoyed with this game now. It's pissing me off a little bit. Because it's got a long fucking boss fight. It's treating me like a dick. Oh. Yep. That's right, those buzzsaws that don't have any set plan. Fuck this game. Fuck this game. Brilliant. Worked that well for me, didn't it? Impatience killed me. Because that buzzsaw there, that one there is going to get me. I can feel it. Ready, here it comes. You fucking arsehole game. How you gonna stay? Oh, you cunt. Right, I'm not doing it. End of video. Fuck you.